ሰላም ሰላም የሕዋት፣ ሰላም ክትብሉ ትምኒተይ እዩ። ያው ናይ ሎማዓንቲ ምፅያ ዘለኹ ከዓኒ ቶፒክ ትብል ናይ The Most Dangerous Man of All Time እያ ትብል፣ which is ናይ ፍራንሲስ ናይ በርጎግሊዮ ጳጳስ ናይ ካቶሊክ ማለት እዩ። ክዛረብ እየ መፅእ ዘለኹ ሎማዓንቲ። እንተኽኢለ ከዓኒ ብእንግሊሽን ብትግርኛን ገይረ ክዛረብ እየ፣ ምክንያቱ ብዙሓት ያንግስተርስ ናትና ዩት ክሰምዕዎ ስለ ዝደለኹ ኩሉ ሰብ ምእንቲ ንክሰምዖ ማለት እዩ። ያው እዚ ሰብኣይ በርጎግሊዮ ፍራንሲስ፣ he has powers to affect our lives። ንሕና ደኣ እሞ ካቶሊክ መዓስ ኮይንና? እዚስ ንካቶሊክ ንዓናስ ኣይትንክፈናን እዩ ከይንብል ማለት እየ ከምኡ ዝብል ዘለኹ። እዚ ከዓ ንኩሉ ሃይማኖት፣ regardless who you are, it doesn't matter what faith you are in, it will affect you at the end. When Francis first arrived ማለት እዩ፣ he demonstrated extraordinary humility። ብጣዕሚ ሃምብል ኮይኑ እዩ መፂና። እንዳውን ታይትል ሂቦሞ ነይሮም። They called him a breath of fresh air ኢሎሞ። He was praised and hailed as a saint። በቃ ከም ሓደ ፃድቕ፣ ከም ሓደ ትሑት፣ ከም ሓደ ብዙሕ ነገር ኣርእዩ መቸም ኣብ ዓለም ተፈትዩ፣ ብጣዕሚ ኤክስትሪምሊ ተፈትዩ ነይሩ። ምስኡ ከዓ ጎይታ ኦልሬዲ ዎርን ገይሩና እዩ። እዚ ሰብኣይ ፎልስ ፕሮፌት እዩ፣ he's the false prophet in the book of Revelation ኢሉ ኩሉ ነቲ ናቱ ቤተክርስትያን ሬምነንት ቸርች ማለት እዩ ነጊሩና እዩ ብናቱ ፕሮፌት ገይሩ። ሕጂ ንሕና we were aware of it ማለት እዩ። ግን መብዛሕትኡ ዓለም ስለ ዘይተረድኦ he was able to deceive the world. God also warned us about the apostasy that will take place in his church ማለት እዩ። ሕጂ ከዓ ንሪኦ ኣለና watered down doctrine, the great schism is taking place in our church። እንድሕር ካቶሊክ ቤተክርስትያን ርኢኹሞ ኮይንኩም ብጣዕሚ ቅድሚ ሕጂ ተገይሩ ዘይፈልጥ ነገራት ኤክስትሪምሊ ኦፕን ኮይኑ እዩ ዝግበር ዘሎ። ኩሉ ዝኾነ ሓጢኣት በቃ ሕጂ ኤክሰፕት እዮም ዝገብርዎ ዘለዉ። እዚ ከዓኒ እቲ ግዜ ከም ዝኣኸለ በዚ ክንግንዘቦ ንኽእል ኢና ማለት እዩ። እዚ ፍራንሲስ he committed countless atrocity ኣብ ናህና ቤተክርስትያን። ሕጂ ካብዚ ኩሉ ዝገበሮ ሓደ ሓደ ጥራሕ እዩ ክዛረበሉ፣ ምክንያቱ እቲ ንሱ ዝገበሮ መወዳእታ ይብሉን። ካብኣታተን ቁሩብ ግን ክዛረበለን እዩ። ሓንቲ during Holy Week, which is the Holy Thursday ማለት እዩ፣ washing the feet፣ ናይ እግሪ ምሕፃብ ማለት እዩ። He bent down on his knees, he kissed the female feet። ብእግሩ ታሕቲ ወሪዱስ ንናይ ሰበይቲ እግሪ ስዒሙ ማለት እዩ። ምስኡ ከዓኒ he also bent on his knees and kissed the world leaders' feet for the sake of peace ኢሉ። ሕጂ ጎይታ ዘይገበሮ ነገር እዩ ዝገብር ነይሩ። Washing the feet ጎይታ እንታይ እዩ ገይሩ? ነቶም ናቱ 12 apostles እዩ እግሮም ሓፂቦም። He washed their feet። Washing the feet ከዓኒ እንታይ ሬፕሬዘንት ትገብር ማለት እዩ? ፕሪስትሁድ። ሕጂ ፍራንሲስ እንታይ እዩ ዝገብር ዘሎ? ቢያንድ ክራይስት ዝገበሮ ነገር እዩ ገይሩ ማለት እዩ። ኤክስትራኦርዲነሪ ነገር እዩ ዝገብር ነይሩ። በቃ ብከምዚ ከዓ ክንሪኦን ክንፈልጦን ክንግዘቦን ንኽእል ኢና። ምክንያቱ ፍራንሲስ he never genuflected before the Blessed Sacrament። ሬቨረንስ ኣርእዩ ኣይፈልጥን እዩ before the Blessed Sacrament። ኦኬ፣ ሕጂ እዚ እንታይ የርእየልና፣ እንታይ የገንዝበና ማለት እዩ? He is demonstrating false humility ማለት እዩ። He also desecrated our Holy Catholic Church by allowing paganism ritual to take place, by venerating pagan goddess Pachamama ትበሃል፣ Mother Earth, all this New Age worship ኣብቲ ውሽጢ ቤተክርስትያን ከም ስርዓት በቃ ደሰክሬት ገይርዋ ነታ ቤተክርስትያን ናይ ካቶሊክ ማለት እዩ። ብዙሕ በቃ እንታይ እሞ ንክትዛረበሉ በቃ ብጣዕሚ ዘሕዝን ነገር እዩ ፈፂሙ። ምስኡ ከዓ እቲ ጎይታ ዝበሎ ኩሉ እቲ ንዓና ዝነገረና ማለት እዩ ኣብቲ ቡክ ሬቨሌሽን ስለ ዘለና ሕጂ in the end times, which is we have already entered the pre-tribulation ማለት እዩ። ሕጂ እዚ ኩሉ ሳይናት እዩ ንዓና ክንግንዘቦ ኣለና። እንታይ እዩ ዝካየድ ዘሎ ኣብ ዓለም ሲ ቁሩብሲ ክንሪኦ፣ እንታይ እዩ ዝግበር ዘሎ፣ እንታይ እዩ ዝካየድ ዘሎ ኢልናስ ኣብ ዓለምና ጥራሕ ኣይንኹን፣ እንታይ ደኣ ኣብቲ ዓለም ዝካየድ ዘሎ ብምሉእ ክንሪኦ ክንፍትን ኣለና። ኦኬ፣ and also ሕጂ እታ first seal already ተኸፊታ እያ ዘላ፣ which is the first seal is already open, which is the first seal is actually the apostasy, which is taking place in the Catholic Church ማለት እዩ። ምስኡ ከዓኒ እዚ ኩሉ ኩነታት ናይዚ ፍራንሲስ እንድሕር ክትፈልጡ ደሊኹም ተኽኢለ፣ I would recommend that you guys read the Book of Truth ትበሃል መፅሓፍ ኣላ። ንሳ ከዓኒ ናታ ሊንክ ኣብቲ ታሕቲ ክገድፈልኩም እየ። ብጣዕሚ I urge you to read it. ሕጂ Saint Peter's Chair has been hijacked by Francis ማለት እዩ። ንቤኔዲክት 16 ናትና ጳጳስና ኣውሪዶም እቶም ወርልድ ሊደራት ንዝናታቶም ጳጳስ እዮም ኮፍ ኣቢሎሞ ዘለዉ። ንሱ ከዓኒ እንታይ እዩ? In order to usher in the Antichrist፣ ኣብቲ መወዳእታ ግዜ እቲ ኣንቲክራይስት እንድዩ ክነግስ። ሕጂ እዚ ፎልስ ፕሮፌት ኩሉ እቲ ዝግብኦ ብናይ ቤተክርስትያን ወገን ኩሉ እቲ ዝደልይዎ ነገር ይገብረሎም እዩ ዘሎ። ዋን ወርልድ ቸርች፣ ሓደ ሓደ ነገራት ኩሉ ይገብረሎም እዩ ዘሎ። He's taking care of everything ማለት እዩ ንዓታቶም። He's preparing the Antichrist to come to power. ምስኡ ከዓ the new world order is actually being erected ንሪኢ ኣለና። It's here, it's taking place ማለት እዩ። So they have, as you can see፣ ኩሉ እንድሕር ሪኢኹሞ ማለት እዩ፣ እቲ the one world government, the one world religion, the one world currency ኩሉ prepared ኮይኑ እዩ ዘሎ ሕጂ። So ፍራንሲስ ከ መን እዩ እንተኢልና ከዓኒ፣ Francis is a Jesuit, honorary member of the Masonic Rotary Club Venezuela ማለት እዩ። He's actually a member of the Freemason. እዚ ከዓነ ክንግንዘቦ ኣለና ማለት እዩ። ኦኬ፣ ሕጂ ከዓ እንታይ ክዛረብ ደልየ ኣለኹ? Let us talk about the one world church. ሓንቲ ወርልድ ቸርች ኦረዲ ክሪኤት ገይሮም ኣለዉ። ንሳ ከዓኒ the Abrahamic family house እያ ትበሃል። It's located in Abu Dhabi. It's the headquarter ማለት እዩ። ሕጂ እንታይ የርእየና እንድሕር ተገንዚብናዮ ማለት እዩ፣ እታ ሴንት ፒተርስ ቸርች ኣብ ሮም ዘላ has been replaced ማለት እዩ በዚ ዓይነት እዚ። እታ ቸርች ከ እንታይ ኣለዋ ተበልና ከዓኒ፣ it contains a mosque, a church and synagogue. Now ሓንቲ ነገር ክርድአና ዘለዎ፣ ኣብ ኣቡዳቢ to proclaim Jesus is the only God is an act of insult to Allah and Prophet Muhammad. ንኢየሱስ ስኒ ኢየሱስ ምዃኑ ንክንዛረበሉ ስኒ ክራይም እዩ ኣብ ኣቡዳቢ። Also, and the offense is you can be jailed, you can be imprisoned up to 5 years and more. እቲ ፋይን ከዓኒ 68,100 to 545,000 US dollar. Yes. So እንታይ እዚ እንታይ እዩ ዘርእየና ማለት እዩ? Proselytizing is a crime. We cannot convert Islam ናብ ክርስቲያኒቲ። እቶም ክርስቲያን ግን ንሓደ ክርስቲያን ናብ እስላም ኮንቨርት ክገብርዎ ፔናልቲ የብሉን፣ ድላዮም ከዓ ክገብሩ ይኽእሉ እዮም። ኢማጂን እዛ ዋን ወርልድ ቸርች ሕጂ ብያ ዘላ ኣብ ኣቡዳቢ። ኦኬ፣ እዚ ኢና ክንግንዘቦ ዘለና። And they also had before፣ ቀደም ማለት እዩ፣ they had signed an agreement, a document. Okay, it's called the ACW letter, which is a common word between us and you ትብል ሳይን ገይሮማ ነይሮም እዮም። ንሱ ከዓ እንታይ እዩ ዘርእየካ? We all worship none but God እያ ትብል። ኦኬ፣ ከመይ ገይሮም ስኒ ነቲ ክርስትና ነቲ ሙስሊምን ነቲ ካልእ ሃይማኖትን ሲ ሓደ ንክገብርዎ ዝፈጠርዎ መገዲ ማለት እዩ። ኦኬ፣ and at the same token ከዓኒ ኣብ ኣቡዳቢ ጥራሕ ኣይኮነት ዘላ። They also have another one in Berlin, Germany. They call it the House of One ትበሃል። Christ, Christianity, Muslim, Jewish to share the same faith center ትበሃል ማለት እዩ። Okay, in 2017 a mosque was renamed in Abu Dhabi ማለት እዩ። እንታይ ኢሎም ፀዊዖማ እታ ሞስክ ማለት እዩ? Mary the Mother of Jesus ኢሎማ። እዚ ከዓ እንታይ ንክገብሩ እዮም? In the name of solidarity, okay, to consolidate bond for humanity in between followers of different religion ኢሎም፣ ብሪጅ ንክንፈጥር with other religion ኢሎም እዮም ገይሮሞ ማለት እዩ። In 2019 ከዓኒ Francis visited Abu Dhabi. He is the first pope to ever visit UAE. Okay, everything's making sense, right? Yes. ሕጂ ሙስቃን let's talk about The COP27, the implementation እቲ ዝገብሮ ዘሎ ማለት እዩ። Climate change, global warming will be used to unite all faith and the secular activists. Okay? Climate change ዝበሃል የለን። እንታይ ደኣ they're using for their own agenda። እዛ ቸርች እዚኣ ከዓኒ፣ እዛ ሕጂ ክሪኤት ገይሮማ ዘሎ ኣቡ ዳቢ፣ it doesn't matter እንታይ ሪሊጅን or ባክግራውንድ ኣለካ። ኤቲስት ኩን፣ ፔጋን ኩን፣ ኒው ኤጅ ኩን፣ ሰይጥንስት ኩን፣ ክርስቲያን ኩን፣ ሙስሊም ኩን፣ ጁ ኩን፣ ሞርሞን ኩን፣ it doesn't matter። ዩናይት ዝገብር ሓንቲ ነገር ፈጢሮም ኣለዉ። ኦኬ? We all have one common ground እዮም ዝብሉና ዘለዉ። So, and they want to safeguard this one ground, which is Mother Earth, under the climate change and the center goddess ማለት እያ ንሳ ሕጂ። ንሳስ ንኩሉ ሰብ ዩናይት ትገብሮ፣ ምክንያቱ ዓለም ስለ ዝኾነ። ግን indirectly, Mother Earth is a goddess. Pagan worship ኢና ንገብር ዘለና። ንኢየሱስ ገዲፍና ስኒ ንማዘር ኤርት ወርሽፕ ንክንገብር። ካብ ኢየሱስ ስኒ ከመይ ገይሮም ነቲ ክርስቲያንነት ከም ዘጥፍእዎን ከመይ ገይሮም ነቲ ጁዲዝም ከም ዘጥፍእዎ እዮም ዝፅዕሩ ዘለዉ። ኦኬ? ኦኬ። እንታይ ከገብሩ ኣለዎ? In the name of climate justice ኢሎም እዮም ፀዊዖም ዘለዉ። They also introducing the 10 universal commandments. Climate representative ceremony እዮም ኢሎሞ። Can you imagine? 10 commandments ንክላይመት repentance ceremony ኢሎም ስኒ 10 universal commandment climate repentance ceremony ኢሎም ኢንትሮዱስ ይገብሩ ኣለዎ ማለት እዩ። ሓድሽ 10 commandment ኣውፂኦም in the name of climate change። ንሱ ከዓ መን እያ እተን 10 commandment ንመን እያ ትርኢ ማለት እዩ? ንማዘር ኤርት። ኦኬ? ጋያና፣ ፓቻማማ፣ ብዙሕ ሽም እዩ ዘለዋ። ኣበይ ከሚት ገይሮም? ኣብ ማውንት ሳይን። ኤግዛክትሊ እቲ ጎይታና የሱስ ክርስቶስ ዝገበሮ፣ ሞዘስ when he received the 10 commandment፣ ንሱ ከዓ እቲ ኤነሚ ከዓ እቲ ሸይጣን ከዓ the same thing እዩ ዝገብር። ኩሉ ግዜ እንታይ ኢና ንብል? ሸይጣን is a copycat። ኩሉ እቲ ጎይታ ዝገበሮ ንሱ ከዓ exact the same thing እዩ ዝገብር። Okay? What are the new 10 commandment? ንመን እዩ? ንማዘር ኤርት under climate change ማለት እዩ። ሕጂ 10 commandment በብሓደ ክዛረበን እየ። ናምበር 1 ኢሎም acknowledge higher power። እንታይ ማለቶም እዩ? We have to acknowledge Mother Earth, pagan goddess. Number 2 commandment, vote climate ኢሎም። New Green Deal ሲ acknowledge ግበሩ እዮም ዝብሉና ዘለዉ። Number 3, do not murder ትብል ኣላ። እንታይ ማለቶም እዩ? Take good care of Mother Earth ዝብሉና ኣለዉ። Number 4, do not steal። እንታይ ማለቶም እዩ? Don't rob Mother Earth። Number 5, do not bear false witness። እንታይ ማለቶም እዩ? Defend Mother Earth ዝብሉና ኣለዉ። Number 6, keep the Sabbath ኢሎምና። እንታይ ማለቶም እዩ? Non carbonate of rest green Sabbath ትበሃል ኣሎም፣ ንሱ ሰለብሬት ክንገብረሎም እዮም ደልዮም ዘሎ ማለት እዩ። Number 7, you shall innovate። እንታይ ማለቶም እዩ? Accept new change, new energy, reduce fossil fuel, decarbonation ሲ ግበሩ። በቃ ንዓናሲ ከመይ ጌርናሲ ካብ ኤሌክትሪክን ካብቲ ዝጠቕማና ዓለምሲ ከመይ ጌርናስ ከም ንድሕር፣ ንሳቶም ምእንቲ ንዓና ኮንትሮል ንክገብሩና ኢዚ ክገብረሎም ብከምኡ ገይሮም ንኩሉ እቲ ክሕዙና ጥራሕ እዮም ዝፍትኑ ዘለዉ ማለት እዩ። ብክላይሜት ቼንጅ ኣምፂሎም። Number 8, honor Mother Earth። መን እያ ማዘር ኤርት? እዚ ኦብቪየስ እዩ። ጋያና ፓቻማማ ማለት እዩ፣ ማዘር ኤርት። Number 9, you need not covet። እንታይ ማለቶም እዩ? Be content with wealth redistribution, meaning get used to communism። ኩሉ ነገር ኣንደር ናቶም ኮንትሮል ንክንከውን ማለቶም እዩ። Number 10, do not continue to be hoodwink። እንታይ ማለቱ እዩ? Avoid all truth at all cost ይብሉና ኣለዉ። ንዓና ስምዑና እዮም ዝብሉና ዘሎ። ብሓፂሩ እቲ ንሕና ንብለኩም ሓቂ እዩ። በቃ ሕጂ እንታይ ክዛረብ ደልየ ኣለኹ ንእሽተይ ማለት እዩ። What is climate change? What is global warming ክንብል ከለና፣ they are using climate change to bring their new world order. Okay? Yes, it's true. We may have polluted our environment. እዚ ሓቂ እዩ። ግን ማዕረ ከምዚ ገይሮም ክላይሜት ቼንጅ ከምዚ ዶ፣ ንክላይሜት ቼንጅ ከምዚ ንግበረላ ዶ፣ ኣጥፊእናዮ ዶ ዓለም፣ በቃ ነታ ማዘር ኤርዝ ኒ ካብ ኢየሱስ ንላዕሊ እዮም በቃ ወርሺፕ ዝገብርዋ ዘለዉ። ንሱ ከዓ ፔጋኒዝም ንዓለም ኢንዶክትሪኔት ንክገብርዎ እሞኒ ናብቲ ናይ ኣንቲክራይስት ሩሊንግ፣ ናይ ኣንቲክራይስት ኣብ ምትሕድዳር ከእትውና ኢሎም እዮም። ሕጂ ክላይሜት ቼንጅ ሓቂ ይኮነን፣ it's a hoax, okay? So I'm gonna read you exactly ጎይታ ዝሃበና ማለት እዩ። ናይ ክላይሜት ቼንጅ ኣሎ ሓደ ሓደ መሰጃት ዝሃበና through his prophet። እንታይ ይብል ጎይታ? There is no fear of global warming, a hoax designed to herd people into the one world government ኢሉና። መሊሱ ከዓ እንታይ ኢሉ ጎይታ? ቀስ ኢለ ከንብበልኩም እየ። The world's problem today are not economics, global warming, or overpopulation. The world has one problem ኢሉና, which if corrected will correct all the other problems. This major and destructive problem is what is in the heart. While the world concerns itself with global warming, a far greater crisis is taking place. It is the coldness of heart to the truth. Hang on to your national identity. Do not be concerned with false issues such as global warming promoted to distract you to unite the world under one ruler, the Antichrist. These days, there is much to talk about climate change, global warming. I am here to say that there is a climate change, but it has nothing to do with weather pattern ይብለና ኣሎ ጎይታ። ሕጂ ብሓፂሩ ጎይታ እንታይ እዩ ዘረድአና ዘሎ? እዚ ክላይሜት ቼንጅ ሲ ፈሊጦም እዮም ዝጥቀምሉ ዘለዉ ነቲ ዋን ወርልድ ኦርደር ናታቶም ኣጀንዳ ንኸምፅዎ እምበር ክላይሜት ቼንጅ ሲ ምንም ምስ ዘሎ ሽግር ናይዚ ዓለም has nothing to do with it ኢሉ የረድአና ኣሎ። ሓቂ ከም ዘይኮነ ክላይሜት ቼንጅ ማለት እዩ። እቲ ዲዛስተር ከዓ ዝገርመኩም ባዕላቶም እዮም ክሪኤት ዝገብርዎ። ሽዑ እንታይ ይብሉ? ክላይሜት ቼንጅ፣ ግሎባል ዋርሚንግ ኮይኑ ይብሉኻ። ግን እቲ ሪያሊቲ እንድሕር ሪኢኹምዎ, they actually have a machinery to create weather pattern. ሃርፕ እያ ትበሃል። ንሳ ከዓኒ ኣብ ኣላስካ እያ ዘላ። ሕጂ እዚ ኩሉ ዝገብርዎ ዘለዉ ንዓና ከታልሉ ኢሎም እዮም ተበጊሶም እምበር እቲ ሓቂ እቲ ሪያሊቲ እዚ እዩ። ሕጂ ኸ እንታይ ዲስካስ ክገብር ደልየ ኣለኹ ማለት እዩ። I also want to read you what Francis said. እዚ ፍራንሲስ ዝበሎ እዩ ክነግረኩም ሕጂ ቀስ ኢለ ከንብቦ እየ። We all love Mother Earth because she is the one who has given us life and safeguard us. I would also call her Sister Earth, who accompanies us during the journey of our life, of our existence, sorry. Our duty is to take care of her, just as we would take care of a mother or a sister, with tender and with peace ኢሉ ተዛሪቡ። Imagine that. Okay? He's telling us Mother Earth is the one that gave us life. Okay? ጎይታ እንታይ ይብለና? ኣብ 1 John 5:11, God has given us eternal life, and this life is in his son እዩ ዝብል ጎይታ ማለት እዩ። Okay? ካልእ እንታይ እዩ ተዛሪቡ ፍራንሲስ? If we destroy creation ኢሉ, creation will destroy us. Can you imagine that? Does this man sound like a pope to you? With all honesty, እዚ ሰብኣይ እዚ ጳጳስ ኢልናስ ክንኣምን ኢና? Truly? እንዲ ኣነ I'm very scared። ናይ ብሓቂ ዝገርመኩም ነገር ከዓኒ እቶም ኣቕሽትና ስኒ ብጣዕሚ እየ ዝፈርሐሎም። ከመይ እንታይ እዮም ተማሂሮም ኣብቲ ሰሚናሪ? I have no idea። ንጳጳስ ንኸይትንክፉ፣ ንጳጳስ ንክሕልዉ፣ ነቲ ሓቂ ግን ከዲኖሞ ይነብሩ ኣለዉ ማለት እዩ። በቃ በዚ ጳጳስ ሓንቲ ሕማቕ ነገር ክትዛረብ ኣይትኽእልን ኢኻ። ኣነ ዘሕለፍኩ ኣብ ፌስቡክ ባዕለይ ይፈልጦ። ክንደይ መፂኦም ሃርድ ታይም ዝሃቡኒ ኣቕሽቲ ኣለዉ። ኦኬ። እዚ ኩሉ ዝካየድ ዘሎ ከዓኒ፣ all this is centered to take away our freedom, to place us into totalitarian nation, to submit to them, to submit our free will, guys. ምክንያቱ ኩሉ ነገር ፕሪፔር ገይሮም እዮም ሕጂ። The RFID chip, which is the mark of the beast, the one world religion ሃለትልኩም ኮፍ ኢላ ሕጂ። ኩሉ እቲ ዝበሃል ኣብ Book of Revelation, it's here, guys. It's here. My next video, I will talk about the crowning of the Antichrist. You'd be surprised what took place. Okay, ኣብ COP27 ብዙሕ ነገር እዩ ተኻይዱ። ስጋዕ ኔክስት ታይም ንራኸብ፣ እግዚኣብሔር ጎይታ ልብና ክፈተልና። ኣምላኽ ስኒ እቲ ዝካየድ ዘሎ ብዚ ዓለም እዚኣ ስኒ ዓይንናን ልብናን ይኽፈተልና። ጸሎት ንግበር። Time is running out, guys. We don't have much time left. When everything hits, it's gonna hit fast. We won't even have time to think. This is the time to repent. This is the time to give your life to Christ. This world is passing by. I urge in the name of Jesus Christ. Lord, bless us. Next time ንራኸብ, God bless you.